Hello friends, welcome back to another video. Itin tuna in sei diu chu le, i phone screen u hi min iti access in bol ham, gamlha tah a kona min iti ahin bol a, iti, eiho ipi ga bol le access ji ham na chu chu hin sei diu hin. Jeh chun abula kona jona gei nahin ngaipi, nahin vetpi diu no kahin tem uve. Kipan masang kamin chu le Bunga hin, kakipan ka video ho abula kona jona gei nahin vetpi, nahin ngaipi jing kipa thu kahin sei. Na channel a thah nei lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpi diu no kahin tem uve. Ve direct pan ute. Mun danga um khat chun iti i phone screen hi hin access ham ti a le, adang dang, thil dang dang a kona hung um thei na, OTP a kona hung thei am, video masa a chu, chilai line chu kichi ahin, ahivang chu chilai pen pa chu kisei lou hen a, tu a kahin sei din. OTP na pe a jong le access bol thei na, cha chu imacha i khat behseh lou. Chi jou teng ipi step hin man ham, video call hin bol jiuvin, video call a kona chu cha screen a kahin pe, video call a hi video keuseh chu, video call a chu ama chu lim chu hung doh lou ding hin, ahivang nang lim hung doh ding na. Nang lim hung doh ding ten ama chun, chilai me in ati ding na, akoma khu, camera koma khu phone um in, phone symbol khu ime a, phone a khu arrow khat um na. Chu ime a le i phone screen chu ipi ham tile i phone screen chu langa khu che ahi na. Langa che teng chun cha chu thi aman deidei bol thei tai na. Nang phone na choi chu thingbong banga na choi ding hin. Aman adei phat phat le, aman chai teng le chun alha thei ahi na. Chi masang se chu aman na phone chu access bol thei ahi na screen chu. Chi cha kona iti kiven diu ham tile, tia min hin call a chilai hi me in tile, ajeh chu video call ho a hi, video call ga bol teng le normal tah a mi lim hung doh jeng ahi na, kihoupi pa ham chu, video chu a on po po la hung doh ahin, ahivang chu amaho hin tia chu a on sa, ki on sa hi ji in, ahivang chu on sa chu a off ji uva, chilai me dinga mi asei ji u ahi na. Hijeh chun cha kona kiven na diuvin video kin sem a, kakipan abula kona jona gei nahin vetpi jing kipa thu kahin sei. Kipa.